Reit, o poster yr wyddor heddi, rydyn ni'n mynd i fynd am chwilen. Reit, so fel wedys i'n neud y chwilen, mae eisiau ni gael rhywbeth o 3 rhan iddo fe gyntaf. Ni'n mynd i fynd am prif ran y corff gyntaf. Mae eisiau cael hwnna'n weddol o drwchus, pidwch mynd yn dene, agos yn y corff yma, i ni'n mynd i gael yn llythrennau ni. So mae eisiau hwnna i fod yn eitha clir. Mae eisiau lle o'i gwmpas hefyd ar gyfer y coesau. Wedyn, ni'n mynd i fynd lawr fel la. Ni'n mynd i ychwanegu rhan nesaf i gorffau. Gall hwnna ddod reit rownd fel yna. A wedyn mae bennau yn mynd i fod fel yna. So dyna mwy na lai siap yn chwilen ni. Nesa, ni'n rhoi'r llyged. Dwi'n siŵr bod llyged chwilen go iawn ddim yn edrych cweit fel yna, ond mae gen ni bach o, wel, ni'n lle wneud ychydig bach o bethau lan gan mai artistiaid i ni. Mae rhan cyntaf, y rhan yma, yn mynd i fod yn cael 2 goes yn dod mas o'n hwnnw, so un fan hyn a un fan yna. So i wneud y coesau, ni'n mynd i fynd rownd a mas, a ni'n mynd i'r un peth fan hyn, so ni'n mynd rownd a mas. Wedyn ni'n mynd i ddod lawr eitha lot, nôl at ble daethon ni. Wedyn gewn ni rhyw 3 zigzag, so 1, 2, 3. 1, 2, 3. A wedyn ni jyst yn gweithio'n ffordd nôl wedyn at y corff. So dyna mwy na lai yn coesau ni. Wedyn ni'n mynd i gael y coesau eraill, yr un math o beth, ond maen nhw'n mynd y ffordd arall. So ni'n mynd i gael un fan hyn, un fan yna, wedyn un fan hyn, un fan yna. So ni'n mynd i fynd am nôl tro hyn, ffordd yna. Fe allu ni roi un pigyn bach mewn fan yna cyn mynd am nôl. I gael pigyn bach arall. Gewn ni 3 zigzag, so 1, 2, 3. A wedyn nôl am y corff. Wedyn cyfateb hwnna ar ochr yma. So ni'n mynd draw gyntaf. Wedyn ni'n mynd i wneud yn pigau. So mae pigyn yn mynd i fynd, dwi'n trio gweithio mas ble i fi nawr. Pigyn yn mynd i fynd nôl am y corff gyntaf, wedyn mynd mas. A wedyn mae gyda ni'n zigzags ni. So 1, 2, 3. A wedyn mynd nôl am y corff. Wedyn, yr ai ôl, so ni'n mynd i fynd o tua fan hyn, ni'n mynd i fynd rownd, rhywun peth o'r ochr arall, rownd. Ni'n mynd i gadw un pigyn bach. Wedyn, ni'n mynd i fynd am un pigyn hir yn dod mas. Wedyn, ni'n mynd i fynd nôl, 1, 2, 3, yn ôl i'r corff. So, ni'n mynd i fynd 1, 2, 3, nôl i'r corff. Felly dyna mwy na lai siap yn chwilen ni. Felly mae'r darn caled wedi wneud, y coesau beth mwyaf caled. O ran y chwilen ei hunan wedyn, mae'n ffitio'r geiriau mewn weddol o rwydd. Mae'n ddechrau gyda'r cefn, o ran diwedd y gair, dim cefn. Blaen yr chwilen, diwedd y geiriau. So, ni jyst yn mynd i roi yn mewn yn y rhan yna. Dyna gyd sy'n mynd yn y rhan yna. So, mae eisiau ni ffitio chwile wedyn yn y gweddill. So, fe ni'n mynd i wneud, torri beth sydd ni ar ôl yn ei hanner. So, bod ti ar un faint yn i'r 2 ochr. Mae eisiau 2 linell arall mewn yr ochr yma. Felly, ni'n mynd i fynd 1, 2. A wedyn, ni'n mynd i fod yn rhoi un tenau mewn fan hyn, gyntaf. A wedyn mae dyn ni'n o ni fyna, sy'n rhoi e yn y bocs sydd ar ôl. Felly, i wneud y C, mae gyda ni y bocs ar y dde. I wneud yn H, llinell ddwbl yn dod lawr, llinell ddwbl yn dod lan, gyda bwlch yn y canol. W, llinell ddwbl yn dod lawr,
dwywaith, gyda bwlch yn y canol, gyda triongl wedyn yn mynd lan yn canol y gwaelod, chw, i dot yn rhwydd, os gadael i dot. Yl, dyn ni'n barod, felly yn llythyr yn ola ni yn y rhan yma o'r corff yw'r E. So, 2 linell ochr dde y bocs. A dyna ni, mae gyda ni'n chwilen ni. Felly gyda y chwilen, fel pob un arall, ni'n gallu arwyddo, a wedyn gallwch chi liwio. Eto, mae chwilod i gael mewn sawl gwahanol liw. Mae'r un sy'n post y rwyddo'r gyda fi yn rhywbeth o lwyd, ond mae croeso chi wneud chi fel eich chi'n moyn. Felly, pob lwc dyfed, disgwyl mlaen i weld beth chi'n creu. Os chi eisiau gweld yn ni wedi lliwio, jyst roswch ychydig o eiliadau. A dyma ni'r chwilen wedi gorffen. Dwi wedi mynd am lwyd a brown tro hyn. A disgwyl mlaen i weld beth chi'n creu. Cofiwch danfon eich lluniau chi draw, a byddwn ni'n dwlu gweld nhw. Mwynhewch.